Caan ṭha sunglawi kan petu kan Pathian hmasabik ah mithiang thangṭhat si ko seh. Kan chairman pa hi lungfim rua lo. Ka kut ah ka tlaih le thawng chim lio mu lai ci ka ti le. Ka mut lo ni ka cai fiang ko. Le caan zong sau nain zan zan ah kan chimmi vancung pennak cu thuhmi ro thil a si timi te kha kan peh lai i Matthai dal 33 caang 40 le caang 5 rel lai. Vancung pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si fawn. A ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i cu lungvar cu a cawk. 31 ka rel rih lai. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. Vancung pennak cu mipa nih ai lak i a lo i a tuhmi anṭam ci bantuk a si. Thlaici vialte lakah a hme bik a si, sihmanhsehlaw a ṭhan tikah an hringso kung vialte lakah a ngan bik a si. Thingkung ah a hung cang i a nge ah khan va zong nih bu an ser tiah a ti. 33 ka peh lai. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang. Thuh, hello. Thuhmi lungvar a si. Le caan sau kan hman lai lo caah thaizan tuzan tel hi cu la kha usa pek si caah minute 20 30 karlak si lai ti si. Si, saupi ka chim lai. Minute 30 in. Kha si le tutan ah caan kan hmanmi chung caan tawite ah vancung pennak ti kha zan zan ah ka peh i ka chim i kan peh lai i hla an sak lio ah ka lung hong teng kan chim ta lai i ka hin Siano Mang nih niang hniang hla sak lio ah Pa Bik nih vancung maw rak tlak hnga ti ti le khua ka tuak le vancung na tla lo Kalaymyo lei rami kan si. Kalaymyo lei a rami dihlak nih in tlun tak hna sih law Thlantlang hi zei nih an lawh hnga ti ka tuak le ka ngaihchia ziar. Zia Thlantlang lei ah te aw ṭha nan um ve lo maw? Hi vialte hlasami vialte hi Kalaymyo lei theng lawngte kan rat hi Thlantlang ah Pathian thangṭhat in an um lo ti. Cucu ngaihchiat awk pakhat ah ka ruah caah van tet ka duhmi si. Lapsawng saknak puai tuah hna selaw nan phul hoi hna cu. Thlantlang aw ṭha tam lak nan lam hoi hna cu. Atu bantuk ah hin nan i dup hoi cu. Thlaberh nan lo le. Zing ni ceu ah hnipuan cawng ia duh ah tolsen langin ṭek ṭek te nan on le. Thlichia a hran taktak lio thlarau tirawl laknak ding ahcun thlantlang an tla viar hoi la le. Tam tuk chim ahcun ka palh sual la le. Khua tuak deuh ko hna usih ti ka chim ka duh mi si. A ci timi te ka chim lai. Vancung pennak cu thlaici a si. Kha zahan ah ka bia donghnak ka peh lai i Jesuh nih zultu 12 hna kha nanmah nih nan ka thim lo i keimah nih kan thim hna a ti. Tuan Peng Thang nih Jesuh ka thim hlan ah mi caw ek hlonhnak i ka luak he kai ciah lio ah Pathian nih a ka thim. Hallelujah. Pathian hi nangmah nih maw na thim amah nih dah an thim? Kha an lawh ta rih lai. Evangelist rian hi kai thim lo. Pastor rian hi kai thim bak lo. Zei ruangah ka pa pastor si. Kan siafak i pastor cu kan siafah caah ka pa le cu CJC ci i kei Baptist ah ka um i tu hi. Kan i CJC ka pa nih rak zohkhenhmi Khrihfa bul bang cu inn sarih hrawng te an rak si i biakinn hmanh nei loin kan inn ah rak i khawm i khual kan rak neih ah hin Baptist bantukin kan in tlawng hna lai hih tiah ca rak i kuat cia zong um hlah kaw. CJC khual kha cu ruah lo pi i muih lai i hung phan i kan tam kho. Rak i ralrin si awk zong ṭha lo. Kan nih Kalaymyo lei cu misifak kan si caah nikhat ei nikhat a kawlmi kan si. Ka nu le ka pa nih. nih ram ah an ka riah tak i nikhat hnih te fangfak chum ding an ka chiah tak lio ah siahrang bik ceu nih minung 30 a van hruai hna i thawngthanh cia lo bakin zanlei ah an phan. Rawl chumh ding, fang chumh ding a um lo caah kan pastor, Baptist pastor Reverend Nawl Hmung nih Baptist khual ah kan ruah ko lai i Khrihfabu fang kan lak lai rak ti fang rak ka pek. Khual zohkhenhnak ding caah fang tlangval lio in a vakmi pa ka si. Pastor bo ah hi ka lung a fak bak. Ka thih tiang tuan ka tim lo. Ka nu nih nang cu na chuah ka tein Pathian sinah kan ap tiah thla a ka camh poah hin ka thin a hang i ka zurit buin ka nu kut hi ka bengh tawn. Pathian rian hi kai thim lo dakaw. Pathian nih a ka thim. Hallelujah! Ka tlin lo ding hi Pathian nih a hngalh. No mang tlin lo ding hi Pathian nih a hngalh i a tlingmi Jesuh kan cungah a chiah. A zeidah na uar deuh lai? Jubilee kip i minung sunparnak i pek tuk hi aa thim tuk le tutan zong hi zawh kai tim huaha lo. Zei ruangah medal pek le upatnak pek a tam tuk la ti ka phang le. Kha a si ahcun Cucu vancung pennak biathli cu kanmah nih kan i thim hlan ah amah nih rak kan thim i kan tlin lo ding hi a hngalh i kan kong chim ding hi zeihmanh a tlak lo ti hngalh caah a kong kan chim dingmi Jesuh kan pek. Hallelujah! Kan ram evangelist thawngṭha chim tampi ka ngai ve. Jesuh nak kan kanmah kong tam deuh kan chim cang hi. Cuka khua kha kal le thla ka cam le mizaw ma cu zah an dam hei ti bantuk. Tipil ma cu zah ka pek hna hei ti bantuk. Kan hawipa nih tette cuka khua kal le mizaw an dam tiah ti lengmang le pakhat pa nih bia le saza pa ti le hawi na tette khan kan ngai le mizaw thla cam in a damnak lawng te na chim lengmang le kan khua voi thum kan in sawm cang le voi khat an dam bal lo le kanmah khua maw ma si nangmah maw Ruah a za. Ṭuan peng ko, ṭuan peng thang ko hi chim a tlak lo. A tlak lo caah ka chim dingmi Jesuh ka chungah um. Hallelujah. Cucu kai thim ruang i ka neihmi a si lo, a zaangfahnak ve a si. Nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. Hallelujah. Amah belte a thimmi hna lamthluan hi a nuam peng lai ti ruat hlah. Zahan ah ka chim cang. Mipi lakin a ṭhen hna i tahchunhnak in a cawnpiak hna i tahchunhnak bia kha an fian khawh ti lo caah changreu khartermi a eitu mi thong nga minung tampi khuaruahhar a tuahmi a hmutu vialte hna lak khan a thimmi 12 a thleidan hna i thlichia lakah khualtlawn a sawm hna. Ka nolh lai. A thimmi hna lam he a tluang peng lai tiah ruat duh hlah. Paul cu Thiang Thlarau nih a chim i Macedonia ram ah kal u, rak kan bawm u tiah Pathian nih a chim. Silas ai hruai i thlarau aw bak an hngal i an kal. Thlarau nih fialmi lam ah cun a tluang ngai lai tiah na ruat maw? An tlaih hna kha, thong an thlak hna kha. Sailat hi kan nih pawl bantuk si lai pawl Fizin cun a hmu tak ma ai. Ziah Macedonia lam ah kal si tiah thlarau aw ka theih na ti ṭung a kan tlaih na ti hna. Macedonia lei ah va kal u tiah thlarau nih a fial hna ahcun an lam kha tluan ngai awk seh. A tluang na sai lo. An tlaih hna i hawi thong an thlaknak hna hmanh an thla hna lo i a muih chinnak an thlak ti. Zei ruangah thlarau nih a fial hna ahcun an lamtluan ngai awk te? Zei ruangah dah khaka hmun ah Pathian nih a muihnak thong chungah hei khumh hna? Tluannak nih a pha ko lomi muihnak i thangṭhatnak nih hin thonginn kutka a tei khawh ti kha Pathian nih hngalhter duh hna caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Kha Mi tampi nih zan zan ah an zulhmi cu a changreu eimi karh duh ah a tuahmi khuaruahhar hmuh duh ah cu pawl hna kha an lam tluang hlah seh law a thimmi hlei nih ka tluang ngai seh law a dawh nain a thimmi hna tu kha a thleidan hna i rili ral ah khual a sawm hna i thlichia le tilet nih den ko hna. Ka nunnak ah hin khuaruahhar Pathian ka hal ve tawnmi ka hngalh khawh lomi thil um ve tawn hi. Malaysia ah kan Lai miphun lakah pastor kum thum ka ṭuan i ka hngalh khawh lomi tete cu peng le tlang le khuami le salawh rualchan hmanh nih ka u ka nau a si ti kan ti duh ti lomi hna lamkam ah a zuar i Malaysia palik hmanh nih an tlaih duh ti lomi hna an lam a tluang ngai le rawl ul tein a ra i ram le miphun ca khua le tlawngmi kha a kir pa palik nih an tlaih le thong an thlak hna. Ruah ding tampi um maw Pathian khuakhan nih? Malaysia palik hmanh nih an tlaih duh ti lomi kha zung ah an thluah ngai le ram thumnak an va lan thluahmah. Zan chiar te thlacam i Bawipa ka lanhter ve ko ti an kir. Kei cu cu hrawng hrang cu ka hei hngalh khawh lo ko cu. Zuri mi hna an ngan a dam nga Pathian rian a ṭuantu tukmi hna cancer nih tlunh hna. Asinain ka peh ta lai. Zahan ah a ṭhen hna i thlichia lakah khua a tlawnpi hna i thlichia den cu a sian ti chung pil a sen hna lo. An hngal lo le Peter nih Bawipa kan thih viar cang lai hi na hngal lo maw ti ti. Tuak ta u. Thlichia den cu a set hna, pil cu a siang hna lo. Jesuh nih zeiti nan sin keimah i nan keimah nan sin i ka um ve ko bu cun kan pil hnga maw ti? Hallelujah! Thlichia den cu a kan sen, mitthli tlak cu a kan sen. Mitthli tlaknak nih te kan siang lo. Cu nun cu a chia. Hallelujah! Cucu a rawk kho lomi thlaici si. Cu vancung pennak cu thlaici vialte lakah a hme bik a ti ah a hme tuk le hohmanh an hmu kho lo. A hme tuk nain a rawk kho lo ee. Hallelujah. Kan nih cu revival in kan tho le. Kan kehkuai caan ah hin kan kehkuai tuk le a chungah a ci a um lo. Lunglei ah camping ka tuah le pumamnak zan kan tuahnak ah pakhat pa a kekkuai tuk le ai Pathian ka that tuzaan ah hin ka that nun kai tlak lo ka that Bawipa ka that a thah na ti ka phang tuk ka va kal le in that hlah seh Pathian rian ṭuan ding tam tuk siapen ka ngaithiam ta Bawipa van ka that a thaizing kip tuah kawi ka ti le hawi ti le tianzan na thlacam na kha Bawipa nih an leh le an thah la ti ka phang tuk ti le ka phang kan ni cu kan ke ko hin kan kuai tuk le a hong rau deuh deuh le kan kel kan um. Vancung pennak ram cu cu bantuk a si lo. Kan kehkuaimi nih an hmuh lo zongah a rawk lomi thlaici an um. Hallelujah! Hallelujah! A lam lawng an lam le an nun ah kan hmu lo an ti. Zi an hmuh la a hme tuk te. Kan phurhmi te hi a hme tuk le an hmu lo nain vancung pennak thlaici a si cun a ṭhang lai. Hallelujah! Pathian thawngin Mizo holh in thawngṭha ka chim kho. Falam holh in tu ko thawngṭha ka chim kho. Mizo kan hawipa nih, eh Pu Joel, Mizo, Mizo ṭawng i thiam si a. TMEF kan ruaipui ron chim ve la kan cawng i Mizo ho in an hrel luai luai ang ce. An sawm luai luai don ce lo. Ka zo satpiam huk ah mana ka ri. Minung cawng hi a hau lo. I cawng hi a len man lo. Na cungah a thi te hi a nun lo ahcun na mit ko lai. I cawng hi a hau lo. Thawngṭha cem kan i thawk ah Thlantlang ka phang hmasa cem ah hin Eli pa te na ka tlung le pumnak ka ser ka tlung lo. Laitlang khuate kan kal le thawngṭha kan chim kho lai maw tiah zaangfah hna le kotka khar mi tampi an um kan lung dong bal lo. America kan sawm te lai tiah ruahchannak zong kan nei lo. Hallelujah. Australia kan sawm te lai tiah kai ruahchan bal lo. Asinain a nung cu a hme te dan a nung. Hallelujah. A fi. piang mi ca lam lo khawh su. Falam Baptist biakinn ah crusade kan sawm na si a fai he. Hnangamnak um maw timi Falam hla kan sa le kan tui tuk le kan zaten kan tir lan te le kan sa lan lang ma le Khrihfa upa pakhat a sim tuk cang le thaizing ah party kan ding le sia peng ti le hawi ka ti le a dir kho paoh dir nan ti ah ṭha kan zaten kan dir lai nan ti nan hlasak mi le zan PC si ṭung lo ka thiam ṭung lo le um har phen ah ti awk ṭha lam ah a lam mi hna ka zoh le ti zeidah na hmu ka ti le an lampi mi ka hmu lo ti Ziah ka ti le Falam i inn nei lo tete. Mi inn tang hlang mi le. Bazar ah khazian chim ti le an hling a zuar pe an lam ko cu ti. A bia fak bak le van leh ka duh ngai nain mah le pa le TPC mi van leh cu ka tel nemnak ten ka leh le an lampi mi kha na hmu lai lo. Na nan nei lo. Mah nih nei ve lomi cu an lampi mi kha na nei ve lo na hmu kho lai lo ka ti le ka bia i fiang lo le a nei lomi hmu khawh a si ko vanlawng hna ka nei lo nai ka hmu ko a zuan lio ka hmu ti. Ah hi pa hi cu a ru lam deuh i chim zong a fiang lo hi te a thlik pawt la kan chim a hau ka ti. Mah cio um ve lo cang ahcun Kan lampi mi hi kan inn a si lo ah nangmah ngakṭah lampi tlak um lo a hi a inn hi lampi tlak um lo kan lampi mi tu hi cu kan van nun hi vawlei kan lampi. Hallelujah! A chia cu ka hi a music a si lo hi. Kan nih tham cu umhar kan nei ṭung lo. Khual ka tlawng. Sazapa a ramdang ah kan in sawm le nan hai kan in khap lo. A leng zong kan in leng kho lo nan um har tuk la an ti le nan ka len lo ah hin ka um har lo nan ka len ah hin ka um har ka ti. Zia ka lungmui nan thiam ve lo ka thiam ve ṭung lo le. Na dam maw ka dam ka fa pa zeizah dah nan neih ti ka hal ti ko men. A zeidang chim awk an thei ti lo le tong i hluk si tin thlan ruat hei ti phun. Ah a zeitin ka ruat lo le nan ti hna le na pom maw a kan a ka pom ko ti na uar maw a ka uar tuk lem lo nan va kal le sada peng ne uar lo nan va ti o nan ka len ah hin ko ma keimah ti lawng ko ma hin ka thuk deuh deuh. Hallelujah! Lam tual a hau lo. Dum ti tawinak hmun hi ka lam tual si. Kan nih cu kan lampi mi kan fian cu. Kan mui hi i cawng nia thlak zong um lo. Kan singkar pawl te te hi ka zo. Pulpi cung an van ni ba ni ding deuh. Zingka thawrong rang i tual lian tlon la bang ah hin an pumrua tete arpi nih van cuk khawh ding phun. Keimah le Bawi Thiang bik dah ti lo hi cu chim ti ka dang lo. Cu bu te cun an cungah thlaici um ve cu. Hallelujah! Van tla lo an cungah an ṭam chia. Cute cu vancung pennak thlaici a si a ṭhang lai. Mi nih dinnak an hmuh lai ti kha. Nangmah pa zeizat nih dah dinnak an hmuh? Hi dum hi minung sunparnak dum si hlah seh. Nu nei lo, pa nei lo hna kan i lawmh ni siseh. Hallelujah. Cawmtu nei lo hna kan mitthli a hul kum kum 20 le kum nga kum siseh. Zan khuadei chim nung la ka duh. Kha, Kannih cu voi khat tongh kan si lo hi. Jesuh nih voi khat a tongh le na hmu maw ti le ka hmu ti. Asinain Bawipa minung hi thingkung he nung ti. A pawng ah ka kal la ti ka phang. Voi khat lawng tongmi pa kha minung hi thingkung in a hmu, a hmu ve. Amah belte ṭih a nung cem mi cu hmu ve ṭung i minung hna thingkung i hmu. Namtong i ken cu lo lo va a kan rel a kan sa vial lai. Kan ram khamnak a comi piangthar le thlarau ram a khelmi vialte voi khat tawk lo na si. Ziah mi sual lo nan hmu? Kei cu minung ka zoh hna khin dawh Pathian muihmai keng an si tiah ka hmuhter cu. Va. hna fiang tein ka hmuh i minung cu minung an si ka hngalh ti. Hallelujah. Hallelujah. Kan thin lo ding a thei i a tlikcia Jesuh kan pek. A tlikcia to kan pek. Tahan pa amah te lawng um zong ah ai lawm kho peng le Pu Hming Lian nih zeitin men na si nangmah te lawng um zong ah ai lawm peng ko ti le kai lawm la te kei tham cu hla ka sak ah hin a sullam pe ka ruah cu e hara cu thlacang hna kai au pah le a karlak ah biahalnak hna ka tuah ti mah te lawng hla sak thlacang biahalnak tuah cu zeitin men na sak khawh ti le Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai ka van ti le zei ruang ah ka tlantu a si caah hla in ka sa lai zei hla a ka dawtnak hla voi khat lawng in maw zungzal in ka sa lai. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa thangṭhat in hla kan sa lai a kan dawtnak hla voi khat lawng in maw a zungzal. Thantlang thlarau mi pawl cu khua ma fum deuh ah na thin han kho. Eli pa nih thlacang au theng si hei ti man. Cu lawng cu pen nan lak ko kha. Kan nih tham cu vok rawl kan pek pah zong an pe. Kan lam pek ko. Hallelujah. Pu Van nih ka hrai cu liam na liam ti hi David nih ṭial hmanh hlah sehla Van Thang nih ka ṭial lai ti. Pu Van nangmah nih ṭial hmanh hlah la ṭual peng Thang nih ka van ṭial ve ṭheo. Hallelujah! Kan hrai te hi amah a tawk te hin a liam ti kan theih lo. Um har hi kan nei lo hi. Pathian min thang a si ko. Cucu thumi a si le mikip nih an hngal kho fawn lo ti. Cu vancung pennak biathli cu thumi lungvar a si i lungvar hmanh ah a ṭha phun. Lungvar hi lamkam luklak ah hmuh khawh a si lo hi. Cu lungvar cu mi pakhat nih a va kawl i a hmuh tikah a ti. Zeidang vialte kha zawn i a kal tak ti cu lungvar cu ai cawk i Pathian min thangṭhat si seh. Peter hi Jesuh nih a thim bakmi si. Asinain na thihnak ah ka thi bak lai ti le Jesuh nih arkhuan hlan ah voi thum na ka hlawt te ko lai ti. A hlawt zei ruangah? Thlichia le tilet lakah Jesuh nih a daihter lio a hmuh i a pawngah Jesuh a um nain vancung pennak thlaici Jesuh kha Peter chungah a nun rih lo caah hriam he nam he van tlaih taktak zan ah cun nu hmai ah voi thum a hlawt ko te. Patling pi i thluahmah dawh ṭah ve aw. Asinain Pentecost ni ah Jesuh Khrih cu Peter chungah thlarau i a nun hnuah cun an ṭam ci maw ti sihmanhsehlaw a rawk ti lo e. Hallelujah. Kha vancung pennak cu ti zei he dah ai lawh ṭhan tiah cun ti vancung pennak cu thilnu he ai lo ti. Ka ruah tuk in siah mah hi ka ti. Thil cu ti a hme te nain changvut rel khat pi chungah thilnu hme tein thlak tikah a hme te an thlakmi thilnu nih cun a dihlak pin a thlen i a thawhter ti. Vancung pennak kan chung i a chiami hmuh khawh ṭung lomi an ṭam cingaw te hi na chungah a nun ahcun cu nih na nun a uk lai i a ning pin a thlen lai. Hallelujah! Na ka zong uk seh. Na khup zong uk seh. Na hmur zong uk seh. Kan nih Laimi cu Dr. Robert Thawng Hlei nih Laimi sin i pastor ṭuan ca har tuk ti la zia ti. Inn ṭha van sak deuh ah an lung a hring ti. Silai me te cheuhra cheukhat a ei ko lai an ti ti. Inn nei lo van va le silai me te thla hmu tlak na ṭuan lo me cu an ti hui. Inn sak ngam zong si lo sak lo zong ah na poi. Holh lo deuh van um ah hin ai a vai uah ve thul an ti. Ai uah an kan ti sual lai ti van holh dah a holh tam tuk an kan ti. luat awk a ṭhawng tuk. A si lai cu. Unau, mi hi na dawt khawh nak hnga mu. Na zoh bak khin a zia zoh hlah. A chungah Pathian thlaici a um ti hngal. Hallelujah! Johan dal khatnak Johan kuat khatnak dal thum cang kua chungah zei ti Pathian fa a simi cu a sual peng kho lo zeicahtiah Pathian thlaici kha a chungah lut ti. Hallelujah! Cu thlaici te cu an ṭam cingaw te si tongah vancung pennak in a rami thlaici a si ahcun a hung ṭhang cia mi va vialte nih pu an ser i. Hallelujah. 2003 i kum hratinnak Jubilee kha ka ra ve pi leng tuah lio kha zahan ah tlawmpal te ka chim kha van kir ṭhan ta lai. Atu ah ka van rat ṭhan tikah ka hin ka pa zong sianamang zong biacah an duhmi cu Bawipa nih an khinhmi rian thlaici a si ahcun ziah kan ngol ti? Ngakṭah hi kan um ti lo bia maw si maw? Lak ding kan um ti lo bia maw si maw? Kha lio hmanh ah zumhnak i a kan cawntertu Pathian ai ding ṭung lai lo. Hallelujah! Cucu dawtnak in a ṭhangmi a si ahcun hi hmun hi ngakṭah hna nih an i tinhnak siseh. Hallelujah! Tutan ah magazine ah article na ṭial lai tiah ka fial. Ka nunnak ah a ra mi cu ngakṭah le cheuhra cheukhat ti ka ṭial lai ka ti. Zei ruangah kan ram nih cheuhra cheu pulpi cung kan i cawk lai. A hmannak ding ah kan hmang ṭung lo. Na duhmi Baibal ca kha va rel. Cheuhra cheukhat hi a pe hmasa cemtu hi Abraham si. Pathian nih hal lo kha. Thluachuah ral teinak a ka petu hi Pathian a si tiah hngalh caah Salem siangpahrang Melkhizedek sinah Abraham nih a pek. Pathian hal bal lo mu. Jakob nih a voi hnihnak a pek i Abraham Pathian, Isak Pathian, ka Pathian na si ve ahcun ka kalnak kip ah ka lam na tluanter ahcun ka hmuhmi chungin cheuhra cheukhat kan pek lai tiah Jakob nih ai kam. Ai kammi si amah nih chiatser tein ai kam caah Jakob tefa paohpaoh nih cu cheuhra cheukhat cu nan pek hrimhrim lai tiah nawlbia Pathian a pek hna. An caah cun pek lo kha chiatser a si. Nang Jakob tefa maw na si? Malakhi kan i lak riangmang le ka chawva nan fir ti le. Malakhi ka ṭha ten rel cheuhra cheu kha lo ti lo kha saṭil vialte lochuak vialte cu vialte cu cheuhra cheukhat hi zeitik i an pek hmanh ah nan ei tikah ngakṭah nan philh hna lai lo. Hallelujah. Cu kong cu ka chim man lai lo caah ka van kir ta lai. Hebru dal sarihnak ah zei a ti? Cheuhra cheukhat a eitu tlangbawi zong kha an i thlen cang caah a pek ning zong ai thlen awk si ti. Bible ca hi ka rel le khoika hmanh ah cheuhra cheukhat hi biakinn an sa bal lo. Nan hmu maw? Kei cu ka ti, kan chat nih cheuhra cheukhat hi lei ka cawi an ka cawh peng ahcun ka chuah lai. A einak ah zeiti hmanh ah cheuhra cheukhat nan ei tikah Levi mi nan philh hna lai lo. Zei ruangah tinvo an nei lo, loro an nei lo. Cu ruangah ngakṭah zeitik hmanh ah nan philh hna lai lo an ti le kan ram nih cheuhra cheukhat hi biakinn saknak ding ca leiba cawn kan i cawh. A ei tikah ummi kan pawng ngakṭah vialte kan philhmi hi lung a fak tuk hi. Biakinn ṭhat kan i zuam le tu hrawng tahan hrawng i kan biakinn sakmi pawl le bang cu an ropui tuk. Mizo pawl ti dan ah a ro deuh deuh le a pui deuh. Ropui cu si. Vancung pennak biathli hi cu thu kan mi si ko. kan chim hna lai. Maw ka pa, Bible ca thiamthiam le mi rumrum kha na kong ka chim hna le an i thlen ca khai lawm ti lo hi. Maw ka pa, mirum le mifim sinah na thu kan mi biathli ngakṭah le cathiam lo le nuhmei tete sinah nai phuan ca kai lawm ti. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh ai lawmnak hi mirum an pianthar a si lo. Mirum pianthar duh lo ka ti lo hi. Mifim an pianthar ah Jesuh ai lawm ka ti lo. Ka pa kai lawm tuk mi cu ti. Mifim mi hna le mithiam mi hna sinah na thu ka ti te kha. Sifak santlai lo na le ngata sinah hin nai phuang. Mifim le mithiam mi hna le an kawl i an hmuh khawh lo mi te kha an nih cu na pek hna cah kai lawm ti hallelujah. Jesuh nih zei a ti? Vancung pennak cu biathli a si, thuh kan a si. Nannih belte cu kan thuh kan hna lo e. Hallelujah. Kan pek hna. A hmun dingmi thei zungzal in ka tlai u. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu nun te ai fiangtu hna caah cun lawmh lo awk a ṭha lo e. Ka piangthar hlan i zu ka rit ve lio i ka ningzah cemmi cu ka nu holh thei lo a si a lau hi si. Kan i nungak te kan rak zul ve cang. Ka nu hi zai ne man lan zai ne man si ti te hi thiam tuk. Nungak ka zul mi nih upeng na nu lam thiam tuk le va zau sin kan ning a sak ko. Asinain aw mit rak van ve hlan ah cun thumi lungvar te rak hmuh ve hlan ah cun Pathian thlaici te kan chung i nun ve hlan ah cun ka nu thangthan lai alam kha ka zahpi la. Le Pansawng Fellowship ah ka pa thlacam an thial le Reverend Kinu Nin nih thlacam lai le Pansawng mino cah ti le hong dir le Hallelujah Bawipa le Pansawng mino hna ka hmuh tikah hin a ṭap ka ning a zat ka hawi nih na pa ṭap na pa ṭap kan lawi le ka pa ka ti le hawi ti le thlacam an fial ṭa kan rak hmu ve lo cu ti ka nu kha holh thei lo hlan soi Allah mi kan ning a zah tuk lio ah khan kei kan ning a zah ve lo mi cu Babylon hla sok i mi tual i Christmas lai i kheset pom i lam kha ka za ve ṭung lo. Lapsawng phula kan rak ruah cu saltannak hla si zong kan thei maw. Zion nangmah kan philh sual ahcun timi sal an tannak kha kan rak thei lo le a music rak ṭha tuk ko. Ka nu thangṭhatnak hna saya la ni ning za lio ah kan ni pawl kha zu kan rak ding ve le kheset he Christmas lai ah By the rivers of Babylon na rak theih ve. A dang kan thiam ti lo le ye ye kan i ti a music in kan i hma tha le Babylon chuah lai ko Babylon a dang pakhat kan thiam mu mi hai dang le a um hai dang le si ko a san 96 ah ka chim cang kha. Mi cawi hlonnak ah Bawipa nih a aw a ka hngalhter i ka piantharnak hla hi mal min sawm tur in van khua ra van rel. Eden kongkhar an hong leh ta luru lai an khua var ta ti Pathian nih a ka auh le Lalber te lalber le Zion roreltu engtia um thei nge mihring ah a hmangaih a va mak em ve. Cu nih cun caw ek lak i ka ihnak in a ka auh le Inn ah ka lawi le Christmas zing ah ka pa nih inn ka chuah cu. Ka lawi i ka angki man phawi kho loin cawek he luak he ihkhun cungah ka bok i ka nu nih thla bak an ka campiak timi ka ka lu cungah kut a kan chuan bak ka nu kut ka beng i ka nu ka ti hawi ti zu ka ding ti lai lo ka ti. Nan phaisa maw dih cang ti. A dih lo. Zia ti le Lam hlah kan ti lengmang kan thlau zong in a duh lomi te kha thlaici ka chungah nung ve le ka ti le. Ka nu nih a zum lo le a si tak maw ei ti. Bible siang kai kan i thawh sianginn zual te kan kal si nu ceu ham nih kan thlah le Mandalay kan phan le ceu ham nih nan nih rual hi zu din rual lawng te nan si le Bible siang na ti na ah ti lai lo le Mandalay ah kan dangh ta hna lai ti. Biar saya kan lupi le a fapa ram peng lian te pawl he an thu le Beer kan cah piak, rawl kan cah piak, ceilak in tong u ti le kan van din hlan ah kan hawipa hmun lian ni thla ka cam ta lai ti. Beer din lai thlacam cu ka voi khat theih ma. Cuti bu te cu kan ṭhan u. Kan puitling colh lo eh. An kan au zong ah hin kan fel colh lo eh. I chui pa ciamah te hin harsatnak ka tei a ngah lo, kan tei lo zan a tam tuk. Bawipa na thi tiang lai thla na rian ka ṭuan lai tiah bia kai kam hnu man ah hin ramdang nih passport kan tuah lo ra ti khurchat le pastor in ka sawm caan ah cun aw ihkhun cung i ka phan caan he tam tuk. Tling lo bu te na kan hruai le. Hallelujah. I chui ba cia ba te a kan kalpi. Tluk a kan sen nai phorhlawtnak ding cha cun na tluk lo i nai phorhlawtnak ding cha cun na tluk i nai tangdor hi Pathian a duh deuh. Na rum i sifak na neknak ding cha cun docawi te i na kal hmasa hi Bawipa nih a duh. Hallelujah! Cu ram cu pennak ram ah cun phorhlaw a um lo. Hallelujah! Mingan si a duhmi cu sal nun cawng seh. Kan nih kan ram thlarau ram cu kan i khur ding thlacam group lo i kom hei ti ban. Thantlang ka khur bing ram nan uar he. Na khur bing le nan kua hi a bi deuh le a pit. Thantlang thlarau ram cu ai khung bir ai khur bing tuk le a kua pit le midang lu khawh zong su. Mi khua chim hi ṭha lo le an um hman te chim hi ṭha. Farawn lo cun thlantlang pei cu tling kho rua lo. Farawn nu arthin tu arthin an tun ti le fale nih ka nu kha nangmah thaw thlacam piak kan in timh hi hla kan i thawh an ti le thlarau hla kai thawh le nan sa kho hnga maw a ti le zei hla me si le ti le kuanpi kuan te kai thawh. Thlantlang peng le thlarau hla cu kuanpi kuan te. Ah ka pi kuanpi kuan te cu ti me kan sak khawh na an ti le a ka zumh cia he nan thlarau nun hian niam tuk le nan sa kho reng lai a khi ka van in ṭhum piak deuh hna lai phele van va si phele van va van va lo lam saki nan kam ma ka chu kan ka kha alu phur tu an um lo sia lun phur ham ti kha. Pu Thang Hrin sia vialte zong hi that viar la a chuak lai lo. Hi pennak lungvar ram hi sia lun phur ram a si lo. Cawimawi ram in kalpi ram a si lo. Sel nun cawm in kalpi. A lal ban in thlak hi. Kei cu thuthlung pasarih ka phur. Lal thuthlung ka phur. Hei. Hnam thuthlung ka phur. Miphun thuthlung ka phur. Zei thuthlung hmanh a um lo. Khrih thuthlung. Hallelujah! Hallelujah! Laimi nih Khrih thuthlung phur hna sih. Sal cawng hna sih. Ka hawipa nih sia peng hi thlaruk hrawng nan van kal ahcun vuanci nak in zohkhenh nan har ding. Kan si leng lai te. Kan hawipa nih sia peng zarhkhat kan caam nolh ding cu ka cel lo ti ti an ek in ka ti kho. Voi tam tuk a sung ka dua ka om fo hi ne ek lio kha te na mithlam an sung. I phil la. Khoi ka dan choi. Denmark ah ka va kal kan hawipa nih siapa Kawlram hi thli tam ve maw? Kawlram phil phun Kawlram hi thli tam ve maw? A ka sim tuk a tam lem lo. A tam tuk lo ti. Kawlram cu zei voi kum zeizat hme na chuah tak cang na ti. Kum hra. Kum hra cun maw thli tam na tam lo za phil. Ni kum kan hong tlung pei ka ti do ka hong tlung ko. Na tuan bia phil hlah. Cuti nun te i na kal ahcun na chungah. nungmi thlaici hi an ṭam ci maw te sihmanhsehlaw mi nih dinnak an hmuh lai. Hallelujah! Hallelujah! Aw thadai sai lo. John Freddy nih kan sa hua ti lo timi kha sa ti hlah. Sa ti hlah. A bian chi. Sia zual te pawl hana sa ti ve te. Ka sia bian ki chim tang la ka ti. Falam an ka request le ka sa le sia thane fai kan tuah lio ah thiam in ka ti tuk le sia fai ni hngal hlah u hlasak thiam pawl tham na cu Pathian nih dawh lo topi nak a laksawng thet ko hna cu te ti atu. Kan hawi nu nih an keyboard tum pa thiam lo tuk le sia kan a tla ka sa la lo ti ka thin hang le ai tapchak hi an thur hi ṭem mi pei mi he van hung len lio hi mi nun nem te te sak te le khana na phil ma ti a keyboard nan kan hmu bal ṭung lo sai chom ni guitar te rak i bei ka van sak piak ko ne ti sak lang ma Pathian nih van cawi san le cang ka ti an keyboard tum thial hei ti thun lang Singkar pawl zong nan tam tuk le sik nan hau. Hla fung khat na i hnipuan pahra na i thlen. Cucu ma Pathian thangthat. Nan lai hi caw mi he ka sin tuk cang. Thangthat timi cu a pakhatnak Jesuh si awk si. Hallelujah! Na thangthat mi nakin na hnipuan le na aw na buai deuh mi ahcun siasal bia na si kha. An hawipa nih sia Laimi pawl hna i TV zong ah hin zoh tuk na si lo te ziah ti le a bek rawng a kau tuk ti. Zoh huaha ding zong kan um lo. Cu bu tein Pathian nih kan cawisan. Kan phak bal lo na ram ah kan phaktertu hi na chung i thlaici a si ti hngal lo zeitik hmanh ruah hlah. Hallelujah. Ni cawisan a hau ko. Kan thlacam ki zong i thleng usih. Donghnak bik kan thlacam ki hi ṭha tein ngai. Nangmah thlen naa tim lo le. Bawipa zeidah na duhnak a si tiah na hal lo le na unau thleng dingin Pathian rian na nei fial. Bawipa mawṭaw Bawipa mah cu ka pe na ti. Pathian khi rian na hei fial. Tam tuk na fial. I khom ah thawhlawm te nan van ken le zakhat ca te nan van thlak le thlacam an fial hna le. Hi chawva te hi a kalnak kip ah va zul dawi la. Phaisa kengtu le a hmangtu seihchiah lo phun ki. A hmangtu hna zong nih dik takin a hmannak ding zawn an hman khawh nak ai ti. Na vai thlak tam ve. Ka ning hin a zak tuk. Na hak hei kau chu chu. Zanga cha hei thaw ko mi. Mitcaw ca khuamuhnak siseh, kebei hna kalnak siseh, sual cikcin nih ṭemmi hna an luatnak ah zanga ca na luat kho lo. Lollipop dah ka cawk lo ah. A cu bu te a cun dah a donghnak ah khin numei nu thawhlawm na hei tenh rih cu. Hei kha van ngai ta numei nu thawhlawm hi. Jesuh nih chun hlan ṭuanmi zong nga mu, chun hnu ṭuanmi zong nga mu. Kha lio chan ah patling nih chun nitlak rian an ṭuan ah ngabu pakhat lawng an lawh. Nuhmei nu nih ngabu pahnih thawh kha. Cucu maw na zang na zang a ca khan na van tenh rih. Jesuh zeizah dah an pek a tah lo a tang mi na zo. Farasi nih buri nan thlet tho. Mi hmai bang ah tampi pek tiah ka hna seh buri nan thlet. Buri khat a thawhmi an inn ah buri thum tang dih lai. Nuhmei nu nih a neihmi dihlak a thawh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nuhmei nu nih a dihlak a thawh le maw? Ka nu thawhlawm ka pe ti a nawi um lo. A nawi theng nan nan thawl ah ti bal ma? Siaza ṭhiam nih khua pakhat i crusade ka tuahnak le bang ahcun Phaisa pia chan lio kha si ko. Phaisa an kho thawlawm in kho lang hin bia lawng te thlak le an cha chia men pan in sim tuk cang le. Atu cu thawlawm khol an si lai ti huam ti lo le. Atu cu phaisa pia laknak caan si. Laimi sin thawlawm khol cu dollar umnak ram zongah a hlawm cun pek si. Cheuhra cheuhra cu leiba in kan i cawk le. Lawm ruang i thawhmi lawm bawm cu a hlawm te. Pem a za. Hallelujah! Cheuhra cheuhra nih an kan ṭhen ṭuan lo. Kan ram nih hi thuhmi hi zeitik ah dah a pemh ve te hnga? Cucu thuhmi lungvar a si. A hmutu nih cun zeizong vialte kha kaltak i a zuar i a va cawk ti. Ka fanu ka fapa caah ro pek dingah ka duh cemmi cu hi thuhmi thil te hi si. Hallelujah! Cucu Thlantlang zong nih a ro ah i lak u. Kan thlacamnak ah aw hi Bawipa mah cu ka pe ka u ka nau van thleng ti si hlah seh. Eh, annih khi khi bu khi van thleng ngai ti phun phai na. Midang thleng ding vialte khin thla kan cam le. Bawipa zeidah thlenternak a duh ti pin na philh hi. Bawipa zeidah cawnpiaknak a duh? Zeitindah keimah hi i thleng ve ding tinak a duh te thla na cam. Cute cu Jesuh nih te nakin ti a pennak te kawl ko. Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti an duh ti kha hngal uh ti. Van i a zuangmi vate hmanh hi rawl rawl an ṭuan ṭung lo. An i khum ṭung lo. Kan hawipa nih Siangpeng Bible ca nih a kan fialmi hi ka tuah khawhmi huaham lo le ka tuah khawhmi pakhat te ka thei ti le zei ka ti le van i a zuangmi vate khi zo ti hi ka thiam cemmi le ka tuah khawh cemmi si. Bible ca nih kan fialmi vialte lakah tuah khawh cemmi cu a zuangmi zo ti te hi si ti. Ti ti lo peng. Cu hman cu kan zoh khawh lo te la. Cu bu te cun na kan cawm cu. Hallelujah! Cu te cu na pemh hmasa ahcun zei dang vialte hi cu a lakin an pek ko hna la. Malaysia ka chim le kan hawipa nih pemh le sia peng zumhnak ṭhawn zong rak hau rua lo mi hi ti rak hngal fian mi si ko hi ti Laimi nih nan uar tukmi zumh ngamnak zumh ngamnak nan ti lengmang mi hi Bible ah ka hmu lo hi i chunchiah ta na zumh ngam ahcun nan ti lengmang mi hi kei cu Bible ah hin zumh ngamnak ka hmu lo ngam a um lo zumhnak si Amen. Nang cu minung lei kha na thaw peng le ngamh nai tim peng. Le hrang na fale an kal ding ah khin zumhnak ṭhawn phun nai na. Ai ka nu boruak ṭha lo to le kan thi kan sin a kan au ti lo ti khan na zumhnak a der hoi. Ngam cu kha pei si cu. Zumhnak ka chim le kan hawipa nih pem le sia peng ka thinphang ti lo. Ramdang ka kal lo i Laitlang ka kir zongah lung tein ka kir lai ti. Ziah ka ti le Pathian nih Laimi cawm a rak kan foih tuk ti. Zeiti thlan kan cawm ka ti le 90 hrawng hrang ahcun saphu na kan cawm ti. Saphu kua kan co. Na tanglei lawng te hei kan pi le kan ke ka fak tuk. Pathian nih a van kan theihthiam le thong hnih hnu cun an kun tuk ai te cunglei ah pangpar a chuahter. Laimi pawl an keng fak tuk cang ti le hiti rumro um ni kha hiti hin a van kan cawm ṭhan ti. Thingkung cung lawng te hi kan zoh ti. Thong hnih le hlei nga nu hrawng hrang cun tang zong kun lo cung zong ti lo kalpa bak hi hmuh khawhmi zeidah chuak te lai. A chuahter khawh. Hallelujah! Hma thak hmanh kan cawm kho tu Pathian ci. Cu te cu pem lo. Aho hmanh an lam lo zongah na lam lo. Pu Van te aw bantuk na si neih ding lo. Jubilee zong hau lo. Thingkung cungah hin ka kai hnga lo. Maw vancungmi hna nan sak khawh lomi hla ka sa lai van ngai u ka hei ti lai. A best lawng ti ka sok ko. Hallelujah. Nan nih cu a prik tat tam le tam lo hin nan bu. Norway ah kal le sia peng Europe cu kan tlawm tuk. Na tha chia tuk maw? US lei na kal ahcun na thawngṭha chimmi ngaimi han tam tuk le kan nih cu pakul 30 te kan si ti le chia lo ko ti le zum lo. Zei ruangah a duh huaha lomi 500 nakin lungvar kawlmi pahra chinchin ka duh deuh. Vawlei pi a lu le a taw let dingah Jesuh nih 12 a thimnak kha pakhat a vaivuan dih kha. Khamhnak hi cu mi zapi ca a si. Pennak tu hi cu a thimmi hna ca a si. Hallelujah! Cu thumi te cu na tlukril pah bu te hin na duh thimnak nai palh ruang i Tuzan a fapa hmangin.